bringe in sjoensbökske cabaret. Dames en hiere, waas det neet sjiek? Jónges, kóm mer ins nao veure. Robert, Pieter, Dirk en Lars. Dankjewel, 't stökske cabaret. 't Is oogste paar van België die Belkes in de wagen zitte.